An d'Lisa Kurt ass och elo erëm fir eis ënnerwee. An elo geet et ëm d'Eeër, Lisa. Dann virweis déi mol. Majo, richteg Camille, ech sinn nach ëmmer hei am Cactuszelt, elo awer bei den Eeër, an dat beim Lim Jiangming. Gudde Mëtteg. Mëtteg. Maja, hei virun eis gesi mer schonn d'Bio-Eeër. Déi Bio-Eeër kommen awer net all vun deem selwechte Produzent. Wéi leeft dat of? Mir sinn 8 Produzenten, Biobaueren, déi dann d'Genossenschaft Bio-Ovo bilden. Mir sammelen eis Eeër, et kënnt e Camion se ofhuelen an da gi se zu Bëschdref alleguerte gesammelt an do gi se dann jee no Gréisst an d'Këschten agepak. Op de Verpakunge gesi mer jo och déi verschidde Gréissten, L, M, S gëtt et mengt ech och, oder? Jo genau, also et ginn natierlech verschidde Gréissten un Eeër. Dat hänkt natierlech ëmmer vum Alter vun den Hinger of a mir mussen se ebe sortéieren, fir datt elo net en S an engem, datt keen L Ee mat engem S Ee zesummen an der Këscht ass. Voilà. An u wat läit dat genau? Et gesäit een och verschidden Eeër, déi vläit e bëssen eng aner, jo, Schuel ronderëm hunn. Vue que dass mer eben zu 8 Lëtzebuerger Bauere sinn, hu mer jo och e bëssen 8 verschidde Ställ a mir stallen net alleguerten zesummen eis Hinger an. Dat heescht, all Stall huet bëssi säin Alter an dat ass dann ebe flott, well dann kënne mer eben ëmmer garantéieren, dass mer déi Gréisst vun Eeër ëmmer hunn. Kéint mer vläicht eng Kei déi zwou Gréissten niewentenee leeën, da gesi mer gutt den Ënnerscheed. Kënne mer hei eng Kéier an der Kamera einfach soss weisen. Do gesi mer, jo, soss weise mer et einfach esou. Dat heiten ass en. Dat ass elo en M-Ee an hei ass en L-Ee. Voilà, dat heescht einfach, dat heiten Hung, dat doten, dat ass scho méi al wéi elo dat heiten, wat dat Ee geluecht huet. Voilà. A generell, wat géings du do uroden, wann ee lo baakt? Ech hunn do meng Rezepter, do steet awer natierlech net dran, esou vill S oder M-Eeër. Wat bitt sech do am beschten un? Also de Standard ass ëmmer d'M-Ee. Bon, wann et explizit am Rezept steet, kann een natierlech dann dat Ee kafen, wat Am Rezept steet, mee normalerweis ass et d'M-Ee wat de Standard ass. An du selwer hues och Hinger, hues de mer gesot. Wéi vill sinn dat der? Ech hunn der 1.000 Stéck, wat relativ wéineg ass, mee bon, si ginn all Dag eraus, si kënnen dobaussen picken a sech ameséieren a wéi gesot, Hinger hale mécht Spaass. Hei am Hannergrond hu mer och grad gesinn, do gouf eng gutt Omelette gemaach. Déi kréien d'Leit hei ze schmaachen. Et richt immens gutt. Komme mer nach zu engem anere Sujet. Esou Hinger, déi liewe jo net éiweg. Wat geschitt dann iergendwanns mat deene, wa se, jo, net méi esou derfir gemaach si fir d'Eeër ze leeën? Mir halen d'Hinger insgesamt iwwer 14 Méint. Da gi se am Ausland geschluecht, well mer hei zu Lëtzebuerg keng Infrastruktur hunn, fir eis Hinger hei ze schluechten. Bon, villäicht kënnt iergendwann eppes, mee am Moment gesäit et nach net esou aus. Mee da gi se am Ausland geschluecht a se kommen dann awer erëm zréck op Lëtzebuerg a mir verkafen Bio-Ovo-Zoppenhung op verschidde Plazen. Dat Ganzt ass awer nach ëmmer lokal, well du hues mer virdu gesot, se brauchen eng Stonn vun dengem Haff da bis an d'Schluechthaus am Ausland. Wa se da vun dir aus bis op Ettelbréck géinge se grad esou gutt eng Stonn brauchen. Jo, also vum Transport hier ass et plus minus dat nämmlecht. Bon, et geet elo eben eng Kéier kuerz iwwer d'Grenz an kënnt erëm zréck, mee bon, et ass nach ëmmer besser wéi wa näischt giff dermat geschéien. Ech soen dir villmools Merci fir all déi Informatiounen. Elo gitt dir och vläit deemnächst besser eens, wéi eng Gréisst dir da lo am Cactus sollt huelen, wann der d'Eeër kafe gitt. An domat zréck bei dech, Camille.